Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. İsteerim söleyim sizä, ani büün studiyamıza geldi bir gözäl aylä, angıları hatır güderlär gagauz dilimizä, kulturamıza, adetlerimizä. Onnar çok pozitiv hem energiyalı musaafirlerim. Çeşmäküüyündän gelirlär. Aylä Momça, Valentina hem dä Vladimir. Sabaanız hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Vova, dinnenmäk zamannarı nasıl geçtilär? Dinnendin mi, osa vardı mı iş? Çalışmalar oldu mu bu yıl? Oldu. Yazdık eni türkü. Hem dä diil bir, ölä bilerim bän. İki türkü yazdık. Ani çok dinnenmää sıra gelmedi, ölä mi? Nasıl oldu, isteeriz, Valentina annatsın, ana olarak, hem dä ölä deyecäm, ani prodüser olarak uşakları hep terbiye edersiniz, ilerledersiniz çalışmaları, yaratmalarınız da var, belli oldular. Çıktı iki eni türkümüz. Bir türkü ölä düşündüm, ani olsun repertuarımızda bir dä türkü Vovanın harakterinä görä. Bän danıştım Güllü Karanfilä. Bilerim, ani onda var, herzaman bir şey dä onda var. Söledim, ani isteeriz bölä-bölä olsun, gagauz, ne bileyim, Vovanın harakterinä görä, tekrar olacam. Bölä gözäl bir şey, diişik bir şey. Gagauzluk için, gagauzluk için. Gagauzluk için çalsınnar. Sora Güllü bana deer: Valä, sän bilersin, bendä vardı bir şiir, bän onu yazmıştım çoktan, bir-iki senä öncä. Bän ona annattım, ne isteerim, nasıl bän görerim, nasıl türkü lääzım çıksın sonunda. Da o bana dedi, bän seni annadım, bendä ölä bir şeylär var. O bana yolladı. Bän okuduktan sora hemen dedim, bu türkü bu lafla yakıştı. Lafları beendim. Yolladık Födor Gaydarcıya lafları. Ona da dedim, muzıka, nesoy muzıka görerim, nesoy muzıka isteerim. Födor Gaydarcı da beni yarım laftan annêêr. Nasıl da her zaman. Biz onunnan ölä çalışêrız. Bän ona lafları okuyup, Valä, bana ses olarak gönder lafları. Bir dä muzıka, nesoy sän görersin, işidersin, türkü olarak nesoy senin bakışına görä, nasıl sän görersin. O da beni annadı. Sanêrım, ani sonuçta çok gözäl bir türkü oldu. Bölä türk dünnäsına baalı bir türkü. Sanêrım, ani şenneneceklär, sesleyeceklär diil sadecä bizdä Gagauziyada, ama başka erlerdä dä, başka halklar, başka milletlär, başka insannar, angılarına yakın gagauz dili, sanêrım, ani onnar bu türküyü seveceklär. Çalışêrız, sanêrız, ani türkülerimiz yaşayacek ileri dooru. Vova çalışêr, bu yaşta, 10 yaşını doldurdu diil çoktan, ama isteerim sölemää, ani 10 yaşına o çok bir çalışkan bir uşak diil, ani o benim oolum. Halizdän dä çok çalışkan, bir kahramancık, angısı dayanıklı, çok dayanıklı, sever. Bän dä ana olarak savaşêrım, yardımcı olêrım ona, ani onun istedikleri çıksınnar başa, ani o ilerlesin, şennendirsin bizim insannarı, başka insannarı, ko yaşasın bizim dilimiz, ko yaşasın bizim gözäl, söleyecäm, muzıkamız da yaşasın, laflarımız yaşasın, uşakların da, uşaklardan çıktıı zaman bu laflar taa cana taa onnar yatêrlar, taa bölä, biz annêêrız, ani bizim var geleceemiz, bizim var, var kim ilerletsin bizim dilimizi, var kim yaşatsın kulturamızı. O üzdän dä kuvedimizä görä çalışêrız. Ne başa çıkardıımız görersiniz. Sanêrım, ani ötää dooru da Vova taa kaavileşecek, taa kendisini sţenada taa çetin tutacek, duyacek kendisini. O bu işleri yapêr, diil ani onu görsünnär, er gün göstersinnär. Onda başka bölä bir fikir var. Ani bän isteerim bunu yapmaa, deyni, çünkü ani bän bunu severim. Bän bundan yaşêêrım. Bän dä ona yardımcı olêrım. Bän var nasıl bu soruşu Vovaya koyayım. Vova, ne kadardan sän seversin çalmaa ana dilindä, gagauz dilindä, ne kadar beenersin sţenaya çıkmaa, isteerim bunu söläsin. Ne kadar sana bu önemli? Çıkmaa sţenada sölemää: bän gagauzum. Seversin? Severim. Seversin. Biz dä severiz hem sevineriz seni gördüykän, ares ötärkän sţenadan türkülär gagauz dilindä, hem dä sevinerim, ani gözäl bir baalantınız oldu Güllü Karanfillän, angısı gerçektän çok-çok yardım eder gagauzların aylelerinä, kim ölä hatır güder dilimizä, nasıl da bän baştan söledim, kim savaşêr uşakları üüretmää ana dilimizä, unutmamaa, kaybelmemiz dilimiz, kulturamız, türkülerimiz. Yardımcı olmuş sizä. Bu da çok-çok bir ii iş oldu. Alizdän dä, açan da uşak çalêr, ani bän gagauzum, bu var nasıl demää, ani bir gimn gibi uşaklara oldu. Hem sanêrım ki, ölä dä ötecek. Patriot türküsü bölä bir şey taa yakın. Ama Güllü Karanfil bu ikinci türkü, angısını lafları yazdı bizä Güllü Karanfil. Bir türkü te Al be Koste Kavalı, bir dä türkü Bän gagauz ooluyum. Başka avtorlarlan da çalıştık. Galina Danacı da çok saa olsun. Onunnan da bizim çok baalantımız vardı. Sanêrım, ani ötää dooru da olacek. Naşam benim, paalı naşam. Benim var kendi laflarıma türkü çok. Ne bileyim, saa olsun, ani yardım ederlär, ani brakmêêrlar, ani arka olêrlar. Bölä bir parçacık-parçacık toplanıp, herkezi birär parça-parça koyduu zaman, bir toplu resim olêr sonunda. Sanêrım, ani kısa-kısa adımnar, biz alatlamêêrız, bizim vakıdımız var. Tekrarlanacam, ani Vova da taa kaavileşecek. Şindi biz başladık annamaa onun harakterini. Kuvedini. Onun nesoy türkü sever, var türküleri, angılarını o çalmak istämeer. O deer: mama, bän bu türküyü istämeerim çalmaa. Şindi biz döneriz ölä türküleri yazmaa, angıları ona yakın, angılarını o var nesoy herzaman bölä açık çalsın, kendi, tekrarlanacam, harakterinä görä. O üzdän dä biraz alatlamêêrız. Onun için, ani o büüyer, onun bakışı diişiler, onun istedikleri diişiler. O üzdän dä adımcık-adımcık, ama genä dä şükür, şükür. Şükür, gözäl. Vova, bu türkülerdä açılêr senin canın, senin üreen, senin harakterin. Çok gözäl ama. Saygılı seyircilär, teklif ederim, sesleyelim eni türküyü "Bän gagauz ooluyum", çalêr Vladimir Momça. Güneş şafkından yarandım, Altay daayından kalkındım, Orhon taşını bän özdüm, hem serbest olmaa çalıştım. Bän gagauz ooluyum. Türk dünnäsinä baalandım, dooru yaşamaa savaştım, eski ruhumu dirilttim, topraamı sevdim, sevindirdim. Bän gagauz ooluyum. Bän gagauz ooluyum. Dokuzdan kalan kurdum var, pek güçlü evim, soyum var. Atadan kalan ruhum var, dedelerdän kalan yurdum var. Dokuzdan kalan kurdum var, pek güçlü evim, soyum var. Atadan kalan ruhum var, bän gagauz ooluyum. Bän gagauz ooluyum. Gözäl türkü oldu. Kutlêêrım sizi, Valentina, Vova, kutlêêrım seni. Gözäl laflar, gözäl türküyü çaldın. İnanêrım, ani türküyü beenecek bütün türk dünnäsı. Biz dä onu beendik. Bilerim, ani taa bir türküylän geldiniz bizä. Buyurunuz, annadınız türkünün maanasını, istoriyasını, nasıl oldu bu türkü? Bu türkü oldu ansızdan. Lafları 10 dakika içindä yazdım. Ölä mi? Sora, Siz yazdınız? Bän başladım, sora ertesi günü gittim işä. Olga Mihaylovna hem dä Alöna Dmitrievna, deerim kızlara, kaldı iki-üç sıracık yazmaa da hazır laflarımız. Ani okudum. İslää, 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 bu kolay laflar. Bu türküyü var nasıl çalsın herbir uşak. Küçüü dä, büüü dä. Yani bölä düşündüm, ani olsun türkü herbir yaşa yakın olsun. Ani küçüü dä çalsın, büüü dä çalsın. Lafları yazarkan muzıkayı hemen kafamda geçirdim. Bölä, sora düşündüm, Födora açan yolladım lafları. Genä nasıl biz ondan işleeriz, yolladım. Muzıkayı da bana deer, kafanda varsa muzıka, çal bana laflarlan birliktä. Bän sora hemen kapêrım ideyanı. Da sora da bölä şaka yazêrım ona, nicä Valeriy Sütkinin bölä bir şey muzıkasına benzettim, ama kendi kafamdan bölä geçirdim da, çalarkan bölä sanki bu onun türkülerinä benzettim, ama sora biraz biz çevirdik dä oldu bölä, şaka da diil, ama bölä bir gözäl, pozitiv bir türkü. Angısının adı Bilgi o kuvet. Yazıldı, şindi okul başlêêr, hepsimiz bileriz, ani okul başlêêr. Sanêrım, ani bu türküyü kullanaceklar ötää dooru. Başka şkolalarda biz açık, bizdä yok, ani izin vermeeriz. Biz şenlenecez hem dä hoşlanacez, açan bu türküleri, angılarını yazêrız, başka erlerdä dä çalsınnar, kullansınnar, yortularda, fark etmez neredä. Ani türkülär yaşasın. Biz buna açık bakêrız hem dä çok mutlu olêrız, açan işideriz, ani var erlerdä türkülerini uşakların kullanêrlar. Ko yaşasın, ko yaşasın, ko işitsinnär, ko bilsinnär. Bizdä okullan baalı türkümüz vardı, üüredicilän baalı, ama tam okullan yoktu. Dedik, bir dä bölä bir türkü olsun. Bu da Vovanın harakterinä görä oldu. Seslesinnär da türkümüz dä yaşasın. Elbetki. Vova, türküdä çalêrsın, ani çok bilgi lääzım olsun, deyni insan ilerlesin, taa çok bilsin, üürensin. Ölä mi? Asıldan mı ölä? Ölä. Ölä? Ne lääzım yapmaa, ani taa, ölä, taa talantlı olmaa, taa çok bilmää, ne lääzım yapmaa? Çalmaa, sţenaya çıkmaa. Üürenmää. Üürenmää lääzım. Üürenmää lääzım, dooru çalmaa. Okumaa lääzım, ölä mi? Nasıl sän seversin? Bilerim, zerä sän okulda gözäl üürenersin, etiştirersin her erdä. Hem muzıka okuluna, hem dä okula gidersin. Gözäl senin çıkışların, başarılı. Ölä mi? Ölä. Türkülerin dä gözäl, türkülerindä dä hep onu çalêrsın, ani uşaklar üürensinnär, ana dilini bilsinnär. Açan başladım yazmaa, neçinsä benim aklıma geldi bir parça ballı ekmek. Biz ileri açan giderdik okula, bizim çantamızda ne vardı? Biz bir şeylär alırdık evdän imää. Ama herzaman bölä bir ekmek, üstündä dä bal. Açan aralıkta çıkırdık uşaklarlan dışarı, bakardık, kimdä nasıl ballı ekmek, kim zerdeli balından yapmış, kim şeftali balından yaalamış. Da o kadar bölä bu küçüklüüm benim aklıma geldi, bu okul yılları. Dedim, hemen bu sıracık, ani bir parça ballı ekmek olsun. Uşaklar da bilsinnär, ani bizim küçüklüümüz ileri bölä geçärdi. Paylaşardık biri-birlerimizlän. Kiyat, kalem, tefter olsun, çanta taa çokça da olsun. Biz hep onu doldururduk, doldururduk, hep taşırdık. Bizä aar hiç gelmäzdi. Ani biz bilirdik, ani eer bir iş, bizim çantamızda var. Bunu, dooru. Çok yaşa, dooru. Bunu savaştım. O üzdän dä çabuk yazıldı. Deyni için, ani hepsicii bizim bu geçirdiklerimizdän, biz bundan geçtik. Sanêrım, ani bölä kolay laflarlan herkezi üürenecek bu lafları, çalaceklar. Da yaşasın türkümüz, isteeriz, diil sadecä bizdä Çeşmäküüyündä ötsün, ama başka erlerdä dä ko ötsün, ko seslesinnär, ko bilsinnär. Küçüklär dä çaldıı zaman onnar da taa baalanêrlar bizim dilimizä, bizim küçüklüümüzä, ne bileyim, bölä olêr bir dalga, ani ballı ekmek, biz ballı ekmek imeriz. Ama açan uşak, küçük uşak çalacek da anası deyecek: "Sän bilersin, biz alırdık, bizim küçüklüümüz bölä geçti." Okulda mı, evdä mi, fark etmez neredä, ama bölä geçirdik biz onu. Gözäl, şen, birliktä, şamatada, kalabalıkta, bölä sestä, yayan giderdik, yayan geeri gelirdik okuldan. Vardı ne lafedelim yolda, vardı ne annadalım, vardı ne meraklı işlär açıklayalım. O üzdän dä istedim bu duygularımı, bu dalgayı türküyä geçirmää, laflara, uşaklara da annatmaa. Sanêrım, ani genä dä bir parçacık faydacık bizdän olsun. Dooru, herbir türkünün var kendi maanası, istoriyası, herbir aylenin dä var kendi istoriyası. Çünkü analar annatmarkan uşaklara, nasıl onnar yaşadılar küçüklüünü, ozaman uşaklar da bilmeyeceklär anaların istoriyasını, nasıl da biz malilerin istoriyasını bilärdik, ani onnar gelärdi sıra, geldi vakıt, bir buka ekmek paylaşardılar, bulardılar onu ya da bulmardılar. Biz, tabii ki, yaştan insannar gidärdilär okula, paylaşardılar bir parça ekmeklän. Uşaklar şindi gözäl zamannar yaşêêrlar, ölä dä olsun. Biz dä teklif edecez şindi Vovayı, bizä annatsın, çalsın türküyü, eni türküyü. Ölä mi, Vova? Ölä. Bekleeriz seni ozaman, biraz şendiräsin bizi. Sokakta ses kesildi, herkezi evä kaçtı. Çantayı hazırlamaa, bişeycik unutmamaa. Kalem, kiyat, defter olsun, çantada çokça dursun. Bir parça ballı ekmek, hem dä büük dimet çiçek. Saa ol, Vova, taa bir gözäl türkü öttü bizdä studiyamızda, taa bir gözäl türküylän tanıştık, ama bilerim, ani taa bir gözäl türküyä dä klip tä yaptınız. Al be Kosti. Al be Kosti Kavalı. Al be Kosti Kavalı. İsteerim, birazcık annadasınız o türkü için, hem dä klip tä var, onu da bakacez. Klip tä var. Bu Al be Kosti Kavalı türkü bizdä çıktı taa bıldır. Yazıldı. Laflar, tekrarlanacam, Güllü Karanfilin. İlk laflar, ilk türküyä, angısını yazdı, lafları Güllü Karanfil. Avtor olarak muzıka bizdä herzaman, biz çalışêrız Födor Gaydarcılan, çok saa olsun. Düşündüm, düşündüm, bir gündä karar verdim, ani lääzım olsun bir klip, deyni için, ani türkülerimiz var, ama yaşamêêrlar. Bölä insan izleyip, bakıp, döner, döner, taa kulaana işidiler, belki yaşayacek o türkü ileri dooru da, belki var onun, ne bileyim, işitsinnär türküyü, bilsinnär, ani var bölä dä bir türkü, vatan için, genä tema bölä baalı vatannan, bizim topraamızlan, bizim duuma erimizlän. Bir gündä bölä topladım kendimi dä dedim, hadi kuvedimizä görä yapalım biz bunu. Biz Valkaneşä oyun ansamblisinä aftada üç sefer gideriz Vulkaneşä. Geeri dooru ya da o yanı, ya geeri görerim tüklä. Tükleri hazır baalamışlar. O kadar beendim o eri, dedim, burada lääzım yazılsın bu klip. Deyni için, ani taa bir-iki afta onnarı taşıyaceklar. Olmayacek sora bölä gözäl, bu gözellik kaybelecek. Telefon açtım, Anna İvanovna Şerban. Çok saa olsun, angısı bizä herzaman yardımcı olêr. Hemen bölä benim zorum varkan, o hemen bölä açık, çabuk kabul eder, yardımcı olêr, pay alêr. Dedim, Anna İvanovna, isteeriz yazmaa, sizdän yardım bizä lääzım. Ne yardımı? Oyun ansamblisi Çeşmäküündä var, en büüklär, Çeşmä adı oyun ansamblisinin. Dedim, siz bu kolektivä bir telefon açıp, bizä yardımcı var nasıl mı olsunnar kliptä. İştä bän onnarı görerim. Büük insannarı bän kliptä görerim. Vovalan Yıldızlar oyun ansamblisindän birkaç uşak onnar da pay aldılar. Gördüm bölä büüklär, küçüklär, ani görünsün, ani diil sadecä büüklär, ama bizim var geleceemiz, bizim var küçük uşaklar da, angıları ilerlederlär bizim kulturamızı. Sora o hemencecik bölä telefon açtı avşamnen bana, deer, Valä, bu işlär bölä hızlı olmêêr. Ama genä dä benim kuvedim, ne bän var nicä yapayım, bän sana yardımcı olacam. Çok saa olsun, telefon açtı, topladı, ertesi günü biz toplandık. Bän dedim, bölä, bölä, bölä bir şeylär görerim. Fikirimä görä çalıştım, ani yok. Ama ne gözäl, ne bileyim, var bölä içindä bir büük ideya da, ideya görä. Onu da tutturêr insannar, kim kolay bu işleri yapêr, kim görer hem duyêr, ne siz isteersiniz, yardımcı oldular. O zaman da gözäl çıkışlar da olêr. Muzeydän, sora kultura evindän, saa olsun herkezi, kim kostüm olarak yardımcı oldu bizä, kim süs olarak bizä yardım etti doldurmaa bizim videomuzu. Däd Jenya Yamandi, çok saa olsun, davullan. Davulcu. Telefonla açtım ona da, dedim, däd Jenya, bän sizi görerim bu kliptä, yani pay alırsanız çok sevinecez. O da bir lafsız çok saa olsun, kayıl oldu. Geldi, pay aldı bizim klipimizdä. Ani bölä o kadar çabuk bän onu geçirdim, ani hemen lääzım olsun. Bir gündän sora da biz onu çektik. Lidiya Boeva kızınnan, onunnan video, montaj hem dä video onnar yaptılar bizä. Vova çaldı. Tanüşa herzaman Vovanın yanında, o da pay aldı. O avşamneyin plazlama, kendisi amuru yuurdu, kendisi pişirdi onnarı. O orada da baktınız, hepsi adetlerimizi dä göstermää. Savaştık, savaştık olsun. Çoyu adetleri. Evdekilär çok saa olsunnar, angıları herzaman, bän bir şey fikirimdän geçirdim, onnar hemen, hemen, ani, bilmeerim, benim lafım yok. Çok saa olsun herkezi, kim yardım eder, kim bana arka olêr. Bana arka olduu zaman, bän bu kuvedi geerdän duyduu zaman, bän dä bu pozitivi uşaklarıma vererim, bilerim, ani bän onnara arka olêrım, ama benim dä arkam var herbir iştä. Nedän dä başlamasam, şükür, bin serä çok şükür, ani çıkêr bizim işlerimiz başa. Yavaş-yavaş, kuvedimizä görä. Demeyecäm, ani bölä, ne bileyim, profesional mı, kuvedimizä görä. Sanêrım, ani genä dä bu bütün ürektän hepsicii olêr. Genä bir parçacıklan sanêrım, ani biz adımnarı yapêrsınız. Da gözäl, gözäl olêrlar, başarılı olêrlar. Hem dä şenendireriz, sevindireriz insannarı. Seslesinnär, baksınnar. Bizdän bu kadar, yani, kuvedimizä görä. Gözäl. Bir şeylär savaşêrız, savaşêrız başa çıkarmaa. Vova, ne kadar çok annattı anan, ani o kadar çok insan katıldı klipa, o kadar çok gözäl oyuncular da, davulcu da gelmiş. Sän nicä sevinersin bölä işlerä? Nasıl senin ölä duyguların var? Ani sän dä ölä artist olarak, senin dä klipların var şansora. Bän sevindim, ani hepsi geldi bu klipä, klipa. Saa olsunnar hepsi, kim pay aldı. Pay aldı benim eni yaratmamda. Eni kliptän. Vova, biz dä pek sevineriz gerçektän, çünkü ölä çocuklar, angılar büük havezlän çalêrlar türkülerimizi ana dilimizdä, gagauz dilimizdä. Bölä çocukların dolayında bölä anılmış insannar da toplanêrlar, artistlär, oyuncular toplanêrlar. Da gözäl kocaman işlär olêrlar, angılar gerçektän biz hodulanêrız bölä işlerdän. Hem dä bilersiniz, siz dediniz, anılmış insannar da, benim taa ozaman da fikirim işledi buna, ama şindi dediniz dä, benim geldi aklıma, ani bän insannara da, kim pay alêr, bän herzaman deerim, ani hiçbir şey olmêêr boşuna. Herbir iş geler zamanında, geler vakıdında. Bu kalêr istoriya. Biz bu dünnedä musaafiriz. Ani büün bu kliptä hepsimiz varız. Yarın kimsä izleyecek, ani, ne bileyim, yaşaraktan türlü işlär olêrlar. Bu kalêr, bu kalêr, bu kalêr, istoriya olarak kalêr. En birinci o istoriya kalêr. Ani varmış bölä kollektiv, insannar 60 yaştan yukarı hepsicii. Ani kayıl, bulêrlar kendilerindä kuvet, gelerlär bu, pay alêrlar, brakıp kendi zanaatlarını, işlerini, onnarda da bizdän taa az iş yok. Ama bölä katılêrlar, bän dä üreem dolêr, biler misiniz nedän? Ani onnar da bölä bir örnek olêrlar, ani küçüklär dä görsünnär. Var uşaklar becermeerlär, biz toplamıştık çiçek da ölä düşündüydüm, ani olsun kafasına Tanüşanın bölä çiçektän koyalım bir süs. Çoku yürümää becermeer. Orada, bakmayarak, ani klip gider, onnar uşaklara göstererlär. Bu kırda gittii zaman kıra, ne ka olmasın, insan acıkêr, diil mi? Bölä dedim, hadi alalım bir şeylär dä olsun bizim sofra, o büük demek, ama genä dä olsun bir şeylär yanımızda. Siz bilersiniz mi, o kadar avezlän o uşaklar Kartoli. Neymiş, süüş kartoli, salata, patlıcan. Ani bölä ona ölä avezlän bu işleri evdä koy, beki imeyeceklär. Ama kırda, boşuna demeerlär, ani kırda herbir iş gider. O büüklär dä bölä o kadar avezlän, buna hepsi kadra düşmedilär. Ama emoţiya, uşaklarda da çok emoţiya kaldı. Bän dä buna sevinerim, ani buluştuu zaman da o uşakların analarınnan bana deerlär: Valä, o kadar çok duygu onnarda kaldı. Çok saa olasın, ani bizim dä uşaklarımız pay alêr. Bän dä onnara çok saa ol deerim, ani onnar bizä yardımcı olêrlar. Ama onnar da bana saa ol deerlär, deyni için, ani onnarın da uşakları bölä havezlän, ne bilerim, dolêr içleri, ani bölä dä iş var nasılmış olsun. Onnar Çeşmäküüyündä çok işlär üürendilär. Sanêrım, ani bu, ani burada nokta konmadı, biz taa ilerleyecez. Ani onnar da taa kayıl olursalar bizä yardımcı olmaa, taa çok işlär gösterecez onnara da. O üzdän dä sanêrım, ani yapmêêrım, beki kimsä düşüner, ani bän yapêrım maasuz uşaamı ilerletmää. Ölä bir şey benim aklımda yok. Ama bu da gözäl iş, Valentina. Bu da gözäl iş, ani yardımcı olêrsınız uşaanıza. Bän ona herzaman arka olacam, ana olarak gibi. Dooru. Ama benim aklımdan, bän taa çok bölä işlerim, ani kalsın istoriya, kalsın bizim aklımızda. Uşaklar sevinerlär, büüklär sevinerlär. Ani bölä bir toplantı olêr. Biri becerer davul düümää. Düüyecäm davul. O, bän dä çok sevdim. Bän dä isteerim davul düümää. Ya da gördülär akordeon. Aldık bir kaval, kaval deyecez ona. İşte ona da baalanêr, onunnan da savaşêr çalmaa. Ani pança-pança herbir iş doldurêr biri-birini. Ani herbir işin var kendi vakıdı. Gelmiş bizim vakıdımız, bu türkü, klip lääzımmış yazılsın bu ay. Ani şindi gelmiş onun zamanı. Bıldır yazdık, ama bıyıl çıktı. Ölä lääzımmış olsun, ne bileyim bän. Sanêrım, ani oldu. Oldu. Nasıl oldu, şindi birliktä bakacez. Teklif ederim, birliktä bakalım. Hem siiredicilär, hem dä biz dä. Hadi bakalım eni klipi. Al bir kosti kavalı, doldur seslän kırları, foruya topla insan, uyansın bütün vatan. Al bir kosti kavalı, doldur seslän kırları, foruya topla insan, uyansın bütün vatan. Valentina, Vladimir, çok gözäl bir klip oldu. Belli, ani çok kuvet koydunuz, deyni bu yaratma olsun. Oldu. İnanêrım, ani ileriyä dooru da taa çok plannarınız var. Onnar da elbetki açıklanaceklar. Bölä çok gözäl pozitivli insannarlan, kim var sizin dolayınızda. Görerim, Vova da aldı akordeonu. Sanêrım, şindi geldi ölä taa bir gözäl şen moment bizä. Vova, bizä bir şey çalacan? Çalacam. Ne çalacan bizä? Al be, Kostik, aval. Al be, Kostik, aval. Gözäl türkü bizä ötecek. Taa bir kerä isteerim söleyim, ani mayıl oldum sizä. Saa olasınız, ani geldiniz studiyamıza. İnanêrım, ani bölä gagauz oolları metedeceklär bizim Gagauziyamızı. Gagauziyanın elbetki gelecää var bölä gözäl uşaklarlan. Hadi, Vova, buyur. Al be, Kostik, avalı, doldur sesli kırları, oraya koyayım sana, uyansın bütün vatan. Al be, Kostik, avalı, doldur sesli kırları, oraya koyayım sana, uyansın bütün vatan. Bravo! Saygılı seyircilär, studiyamıza büün musaafirlerimiz Çeşmä küüyündän geldilär. Valentina hem Vladimir Momça musaafirlerimi geçirerim. Programamızı da ilerlederiz. Saa olasınız. Saa olun. Saa olun.